Afternoon, everyone. Aru hope sob manu bhal ase. Aru notun ekta vlog te apni khan ke swagat kuri ase. Aru aji tu election duty, sob manu jana nisna Nagaland te already 19 te election hobole ase. Eastern Nagaland laga soita district chari kene tu sob jaga te election as usual hua nishina hobo. Aru soita district te tu abstain kuri kena ase. Moi bi aji full team gari te saman pura load kuri kena bag khan dikhi ase phale piche te. Aru Eeco loi kena ulai ase aji tu. Etia moikhan aji notun rasta ekta para jabo. Etu rasta besi bhag manu jane, Changki, Mokokchung, New Camp phale bi Mokokchung jabo pare. Hoile bi Tuli hoi kena bi Mokokchung ja laga rasta ase. Aru moi kali moi la YouTube live te moi koisile, maybe Eastern Nagaland te moi la duty hobo pare. Eastern Nagaland nohoi kene moi Mokokchung te he assign hoise. Aru maybe piche te ekta part tu ahibo pare, etu piche te moi janibo. Etia tu moikhan etu Morani para Tuli hoi kena ekta bosti ase, etu bosti laga rasta pura black topping ase. Ki bosti ase, ki ase, etu moi sob apni ke details kobo. Etia tu Morani para ulai ase. Thik etu rasta para Mokokchung jabo, Mokokchung te election la atmosphere dekhabo. Aru aji tu last campaigning hobo, kali tu rest thakibo. To ki ase ki nai video la through para apni khan logote ponchai di thakibo. Keep watching Deep Saikia North East Vlog. Aru ahi ahi kene moikhan etia Amguri town ponchise. Amguri para right side te Tuli phale maribo. Aru sob te election hua para enekai gari khan bishi requisition kuri kena ase, checking ase. Rasta te dukan khan bi eman poila nisina khula dekha nai. Aru etia eneka kuri kena moikhan Tuli phale jabole ase. Etu right side te Tuli Mokokchung highway, aru left side jaise koile Jaji Sibsagar 37 highway pabo. Etu Amguri town laga junction ase. Etu Amguri town. Etia Nagaland gate par hoi kene etu church thik left te. Pani girile bishi sundor dekhe hilly area khan bi. Chittagong town tu par hoi ase, junction tu. Etia Tuli town ponchibole ase, etu ekta turning par hoile Tuli town ponchibo. Pani bishi giri ase koise aji sob jaga te. Etu Tuli town ase de, etu din te moi khan Merendo, Jamir aru Tingrem koina khan aha time te cha kha laga restaurant tu ate ase. Etu tu ase. Aru eneka kori kene etia uthi ase upor te. Right side te Tuli thana ase. Etu Tuli thana. Bridge pabo, manu khan landmark tu yad rakhibi. Etu bridge eneka pa piche te Assam Rifles camp par hobo poila. Tuli para aha side time te etu bridge ase, bridge thik par kora logot logot right side te etu board ekbar dekhai dibo, rukhibi to. Eneka left side te ekta board thakibo de, Government of Nagaland PWD likha. Aru eneka right side te ekta office morung ekta thakibo. Etu rasta para apni khan ghusi jaile etu shortcut rasta tu pai. Etu ki bosti ase, keneka ase, sob manu ke hudi hudi kene apni khan logote update dibo. Greenery bishi ase de, etu rasta bishi sundor dikhi ase. Manu khan tu bishi bhag use kori ase eneka hunise, aru black topping bi jaga jaga te bhangi ase, bishi bhal banai kene thaka bi use bishi korile bhanga tu bhangi bole ase. Hoile bi bishi turning thaka rasta ekta ase. Hoile bi bhal tu bhal ase. Etia moi khan up uthi ase. Nama time te tu bishi down hoi koise. Janibole try kuribo hoile bi dukan khan bi etu Way to Tuli likha ase. Etu dukan bi dikhi ase ekta. Way to Mokokchung. Oh, ephale Asangma Mokokchung. Oh, Asangma bosti tu ephale ase. Asangma, Asangma huni thakisile, upor te ase Asangma bosti tu. Ephale Mokokchung ja laga. Signboard dekha tu Killingmen koi kena likhise, maybe etu Killingmen area hobo. Killingmen area tu par hoi ase. Aste jabi to bosti laga naam bi bisari sabo ekbar. Manu khan bosti to purana bosti hobo, ghor khan to bishi ase. Slow jabi to. Welcome to Revenue. Etu ase to dukan ekta. Etu Chichimlang, ephale Chichimlang jai. Etu Juli, Chichimlang laga bi rasta ase de. Chichimlang. Aru yate aha time te etu jaga te cha khabole bishi bhal thaki ase koi kena huna para etu hotel te moikhan cha khan puri khan khaise. Aru etu bosti la naam tu Lungbung ase. Aru yate thaka hotel right side phale, etu Tuli side para ahise koile right side hobo, Mokokchung para ahise koile left side hobo. Ektai hotel ase, puri khan pabo, bhat khan pabo. Kunba travelers khan bera time te bhoi nakhai kene yate rukhibi. Bhok lagise koile sida ahibi. Aru etu Lungbung hotel par kuri kene ekta bridge ase, purana bridge. Eta etia jai kena Longjam, Longjam laga last border para moikhan bhag hobo, Mokokchung, Impur, Longjam. Etu rasta dikhi ase. Rasta tu horu ase, hoile bi bhal ase. Aru etia etu bosti ekta bitor para jai ase, bishi sundor ase de bosti tu. Naam khan bi signboard te puribole bisari ase, napare de. Napai. Napai, etu pura apni khan ke khali beauty tu dikhai dia ase. To, well, Ao kotha para likhi kena ase, bishi tan ase puribole bi. Etu para jaga ekta te rukhi kene hudile he janibo. Etu decoration tu bhal ase, phul bi sapha ase bosti tu. Up to up ase de etu rasta. Moikhan aru 30 kilometer nisna ase Mokokchung to. Aru sathi la ghor te etia jai thaka tu moikhan Mokokchung te sathi la ghor te bohibole ase. Dukan ekta pa tu mejenga pata aru kol khan dikhi ase. Etu malik tu nai. Malik tu kot thakibo? Etu direct poisa di kene ja laga dukan e ase. Oh, poisa tate dibo. Etu poka nai, ene charibi. Aru etia Mokokchung pahunchibole thaka time te eneka dukan, self service kura dukan Nagaland te thaka tu etu ase de, manu ekta biswas laga jaga ase etu. Apuni saman laga dam likhi kene thakibo aru yate boyam te poisa di kene jaile hoise, malik tu nathake. Aru etu ekta bhal example ase, trust na. Etu dukan khan eneka ase, ephale uphale gari rakhi kene yate saman tu loi ase. Hilly area te eneka ekta dukan apuni khan dikhibole pabo. Etu 50 50 moikhan 100 la loise. 100. Aru etu boyam te rakhi dibo. Etu sabi ekta kiman bhal trust manu na, dukan te malik nathake. Ena kurine etu loi kene ulabole ase. Ja time te bi ghor te etu khan loi jabo. Thik etu bosti par hoi kene side laga dukan te sabi view tu. Aru etu manu la kheti. Oh, phale tamul gos khan ki ki khan lagai kene ase. Etu bosti manu la ghor. Aru eneka highway te dukan ase. Niche tak tamul gos dikha tu. Aru uphale Nagaland la pahar khan. Church ekta bi dur te dikhi ase. Aru etu Longjang village laga junction paise, etu map of Longjang lekha ase. Aru ephale rasta tu ahi kena moikhan Tuli para aha tu etu right tu ase, aru ephale Longjang Ziro, aru etu Longjang compound likha ase, aru PHC Longjang, Khanimu, Khutak Prayer Center Tuli ephale jai. Tu Khanimu, aru etu yate eneka jaga par kuri ase, aru etu left side te moikhan Mokokchung jai jabo. Aru etia etu Longjang laga zero point par kuri kena welcome gate ekta thaka tu etu la niche par kuri ase. Mokokchung etu 80 road koi, 24 kilometer ase. Aya, sound komti kuribi na. Longpa village area. Etu Longpa village. Jio laga fiber bi pura jai ase. Etu ase Nagaland laga weather sabi, foggy foggy hoi jai. Pani giri thakile eneka achanak hoi jai. Rainy season ase, etu para pani giri ase aru etia foggy foggy hoi ase sob phale. Pura foggy ase. Foggy tu sabi keneka moja ase. Bhal ase ki, thik thak thake. Etia moikhan etu Longpa village par kuri kene Mokokchung la rasta te foggy tu sabi. Nagaland te eneka ase, achanak foggy hoi jai, achanak dhup ahi jai. Thanda din ase na gorom din ase najana hoise. Aru pura rasta bi nedekha laga condition hoi jaise, rasta tu sabi na. Oh my God. Kya karta hai? Speed breaker bi dekha nai, achanak uthai dise. Aru etia etu jaga tu bagh. Jana do, jana do, jana do. Ki ase etu? Bagh laga ekta kiba bi dikhi ase. Sangatsu, ki etu? Sangatsu. Sangatsu. Sangatsu koi etu. Sangatsu, Sangatsu. Sangatsu village. Galti hobo pare de manu khan, pronunciation tu moikhan Ao kotha para likhi thaka para na. Sangatsu village paise. For boy. A for boy. A for apple nohoi de, A for boy ase. Etu laga bi meaning ekta thakibo. Aru etia moi khan etu towards Mokokchung ahi ase. Sangatsu village par kuri kena ekta junction pabo, tate Khar, Impur etu sob jabole thaka arrow marks khan di kena ase, aru to sida ahi jaile ekta welcome gate pai, etu welcome gate la niche pura gusi dise koile Mokokchung la rasta. Tate confuse khaile board khan apni khan sai lobo paribo. Aru etu tu sida Mokokchung. Finally, pani aru girise. Rainy season ase, upai nai. khan sabi Mokokchung laga visuals tu. Etia jai kena etu thik police junction te olabo, etu para right marile moikhan ground te jabo. Etu ase Mokokchung town. Mokokchung town te bakery bishi bhal ase khabole. Mokokchung la bakery na khabole bishi, etu coconut biscuit khan, bakery khan bishi bhal pai yate. Yate para bi Dimapur tak jai saman khan banai kena. Etia thik etu Amguri rasta te birai ase. Tuli Amguri road ase. Etu para jai kena kile napabo, etu ase. Etu Mokokchung laga ICICI Bank. Etia moikhan police junction pabo. Etu para moikhan right maribo. Etu ase Mokokchung laga main police junction, DC office phale ja police junction etu ase. Phale left laga rasta tu DC office phale jai. Aru right phale etia moikhan ground phale jai ase. Mokokchung tu iman dangor town nohoi, hoile bi saman ki ki lage apni sob pabo yate. Rate he olop difference hoile bi saman tu sob available ase. Etu Rapido scooty khan sabi. Etu khan bi ahise Mokokchung te. Aru gari parking tu din bhor jiman din ahibo Mokokchung te gari bishi bishi dikhi pai thake. Aru andhera hobole hoise etia. Gari khan bi hodai Mokokchung aha time te enekai increase hwai dikhi ase, komti tu ketia bi nedikhe. Hodai gari bishi bishi hoi kena jai ase, jaga bi nathakibo ekta time te. Aru etia etu point pa second police point tu right side te jaile apuni Morani rasta namibo paribo. Etu Bolero ja phale. Aru upor te jaise koile apuni etu public ground aru purana DTO office tu yate thakise. Etia tu upor te jai ase. Etu public ground la rasta. To olop age te etu pink color building thaka tu DTO office purana wala thakise etu right side te. Etu Gypsy laga upor te pink color building thaka tu ajikali nathaka hoise. Ekta tu khai kena pura fit ase. Hisab bi nai khai. Eman ki, eman kunba partner banai kene sabji banabole. Enika chola toh bhal nalage de ami de. Bon hoi jaise oh. Ekdum hisab nathakina berai ase na. Town tu pura khuli kena ase de. Aru etia public ground pahunchibole hoise. Etu right side phale gusi ase de. Yate khan. Etu public ground upor te uthibo lagibo etia. Yate election laga sob requisition hoi kena thaka gari khan ahi kena ase. Moi khan laga Innova bi yate ase. Moi khan laga Innova bi requisition kora duita toh yate dise. Sob tabi etu election laga gari khan. Etia moi khan toh yate pahunchi jabo ground te na. Ground pahunchi jaise. Gari bi kote parking kuribo? Left side jabi na? Sob pahunchi jaise na. Aru etia ahi kena moi khan public ground pahunchi kena apni khan ke etu gari laga showroom nishina dekhai di ase. 800 above gari etu requisition kuri kena ase koise. Etu ki ki gari ase apni khan dikhi ase, etu Mokokchung town. Aru ephale sob requisition kuri thaka gari khan sob eneka yate rakhi ase. Thik public ground te ase etu. Kali etu presiding officer khan aro polling station khan te alag alag jaga para etu loi kena yate para sob ulai jabo. Etu bi gari khan sob yate ana tu alag alag jaga te loi jabole ana ase.